kedam tang jak khong ni phai inquiry ni dilai police station angkang longkiram hanse amekar rajen bongrung arta ningkan thongkep monsing teron arong along hidi hai ke bai chongdat dun ahut power tiller pen apran damnang joilo ahemasang ho tumpen nang ke thandun ke monsing teron arong along sai ke claim dam hidi along power tiller pen hai bai bom ahut koson pen ne bag gear ki bi ko ga jok aphianat kachiru ahut aking blade along chithuidun si abang arjon anta kiper damlong lok ajok abang arjon pinangan aring hu solo tong se ko pen dipu medical college and hospital along ke pon bom ahut si towar ebeng anpen achithe aviderlo Kalitang Rajen Bongrung achor lapen asomar bang hinia phan chipamu tekanglo non kisung thek tika pora hut kerap kilong jia phan karbiang long ke thek ding atumalong a hema sora tumpen kerap johang pon Rajen Bongrung sipu alang limen ke asi alang li kami claim dam lo hai ki bai dam mane power tiller pensi hai bai son lo amat alang li ko son pen ane men a tractor abang begiar logai chok sipu agiar tong slip nane ko son ne amat a tractor bang men api chebang ju ye son lo amat chingkhur phak alang li khan akeng lo ruklok lo akeng pen mane akeng ham mi pen san phe amat ha akeng khamanta son hola ablet bang tak lu de lo apok on tak lu de lo amasi chingthang ling delang ling ka chongda don kona rong lo kopi hem lo la bangke teron arong monsing teron arong pi hem ni di dilai pen bijoy rong pi karbing long lai